Bismillahirrahmanirrahim. Dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. Qasid. Tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Tasin. Izi ndi aya ndime za Qur'ani, buku lodzazidwa ndi zothandiza, ndiponso buku lofotokoza chilichonse cha uzimu ndi cha moyo wa dziko. Hudan wa bushra lil mu'minin. Qur'ani nchiwongoko ndi nkhani yabwino kwa okhulupirira. Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Amene akupemphera swala zisanu modzichepetsa ndi mokwaniritsa malamulo ake ndi kumapereka zakati mu nthawi yake, ndipo iwo ali ndi chitsimikizo cha mphamvu cha moyo wa tsiku la chimaliziro. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun. Ndithu amene sakhulupirira za moyo wa tsiku la chimaliziro takometsa kwa iwo zochita zoyipa kukhala ngati zabwino, choncho iwo akungoyumbayumba nkusochera kwawo. Ulaika alladhina lahum su'ul adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun. Iwowo ndi amene adzapeza chilango choyipa. Iwo tsiku la chimaliziro ngotayika zedi, adzawonongeka ku moto motheratu. Wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ndipo ndithu iwe ukuphunzitsidwa Qur'ani kuchokera ku mwini nzeru zakuya wodziwa kwambiri. Idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tasqalun. Kumbuka Mose pamene adawuza banja lake mkazi wake, ndithu ine ndaona moto, posachedwa apa ndikubweretserani nkhani za kumeneko, kapena ndikubweretserani chikuni cha moto kuti inu muwothe. Falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin. Ndipo pamene adawudzera motowo kudayitanidwa, wadalitsidwa yemwe ali mmoto ndi yemwe ali mphepete mwake, ndipo walemekezeka Mulungu mbuye wa zolengedwa. Ya Musa innahu ana Allahul azizul hakim. Iwe Mose, ndithu ine ndine Mulungu wamphamvu zoposa wa nzeru zakuya. Wa alqi asak. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. Ndipo ponya pansi ndodo yako. Pamene adayiponya idasanduka njoka. Pamene adayiona ikugwedezeka ndodo ija ngati njoka, adatembenuka kuthawa, ndipo sadacheuke kapena kudikira kuti amve mawu omvekawo. Iwe Mose, usaope, ndithu ine saopa kwa ine atumiki. Illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. Koma amene wadzichitira yekha zoyipa, kenako nkusintha pochita zabwino pambuyo pa zoyipa, ndi nkhululukira, pakuti ine ndine wokhululuka kwa basi wachifundo chambiri. Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghayri su' fi 9 ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin. Ndipo lowetsa dzanja lako palisane la mkanjo wako, ndipo lituluka lili loyera, kuyera kopanda matenda. Ziwirizi zili mgulu la zododometsa zisanu ndi zinayi. Pita nazo kwa Farao ndi anthu ake, ndithu iwo ndi anthu otuluka m'chilamulo cha Mulungu. Falamma jaa
جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين. Pamene zidawadzera zizindikiro zathu zosonyeza kuti iye ndi mtumiki wa Mulungu, adati awa ndi matsenga woonekera. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. Ndipo adazitsutsa zisonyezozo mwachinyengo ndi modzikuza chikhalirecho mitima yawo idatsimikiza kuti ndi zoona zochokera kwa Mulungu. Choncho yang'ana adali bwanji malekezero awononga. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. Ndipo ndithu Daudi ndi Suleiman tidawapatsa nzeru zazikulu, adayamika Mulungu. Adati kuyamikidwa konse kwabwino kwa Mulungu yemwe watichitira ubwino kuposa ambiri mwa akapolo ake okhulupirira. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. Ndipo Suleiman adalowa m'malo mwa Daudi pa nzeru ndi uneneri. Ndipo Suleiman adati, inu anthu, ndithu taphunzitsidwa mpaka tikudziwa chiyankhulo cha mbalame, ndiponso tapatsidwa chilichonse, ndithu umenewu ndi ufulu wopenyeka. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. Ndipo adasonkhanitsidwa kwa Suleimani ankhondo ake wochokera mziwanda, anthu ndi mbalame, ndipo adawandandika m'magulu. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Kufikira pamene adadza pa chigwa cha nyerere, nyerere idanena kuuza zinzake, inu nyerere, lowani nyumba zanu poopa kutanga kupondeni Suleimana ndi magulu ake ankhondo, pomwe iwo sakudziwa za inu. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. Ndipo adamwetulira kuseka chifukwa cha mawu ake aja, mawu a nyerere. Ndipo Suleimani adati, mbuye wanga, ndipatseni nyonga zakuti ndizithokozera mtendere wanu umene mwandidalitsa nawo pamodzi ndi makolo anga, ndi kuti ndizichita zabwino zomwe mukuziyanja kupsolera mchifundo chanu, ndiponso ndilowetseni m'gulu la akapolo anu abwino. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. Ndipo adayamba kuyendera mbalame, adati, kodi bwanji sindikumuona hudhud, kapena ali m'gulu la amene pano palibe? لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. Ndithu ndimulanga chilango chokhwima kapena ndi mzinga ndi mdula khosi, pokhapokha andibweretsere umboni womveka wosonyeza kuti adachoka pa zifukwa zomveka. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Ndipo Hudhud sadakhalitse nthawi yayitali, ndipo adati kwa Suleiman, ndatulukira zomwe iwe sudazitulukire, ndipo ndakubweretsera nkhani yotsimikizika kuchokera ku Saba.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. Ndithu ine ndapeza mkazi akuwalamulira anthu aku dziko la Saba, ndipo wapatsidwa chilichonse, ndipo ali ndi chimpando chachikulu chachifumu. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. Ndampeza iye ndi anthu ake akulambira dzuwa kusiya Mulungu, ndipo Satana wawakometsera zochita zawo zoyipa, choncho wawatsekereza ku njira yolungama, tero sadawongoke. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. Kuti asamulambire Mulungu yemwe amatulutsa zobisika kumwamba ndi pansi, ndipo akudziwa zimene mukubisa ndi zimene muonetsa poyera. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. Mulungu palibe wina wopembedzedwa mwachoona koma iye basi, mbuye wa mpando waukulu. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. Suleimani adati, tiwona ngati wanena zoona kapena ngati uli mgulu la onama. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. Pita ndi kalata yangayi kayiponye kwa iwo, kenako ukadzipatule kwa iwo, ukakhale pambali ndi kuona momwe azikayankhira. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. Mfumukazi idati, inu nduna, ndithu kalata yolemekezeka yaponyedwa kwa ine. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. Yachokera kwa Suleiman, ndipo mawu ake ndi awa: m'dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Musadzikweze kwa ine, ndipo idzani kwa ine muli wogonjera malamulo anga. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. Mfumukazi idawonjezera kunena, inu nduna, ndilangizeni pa nkhani yangayi, sindilamula kanthu mpaka inu mutandibwerera. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. Nduna zidati, ife ndife eni nyonga ndiyeni kumenya nkhondo mwaukali, koma zonse zili ndi inu, choncho yang'anani mmene mungalamulire. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Mfumukazi idati, ndithu mafumu akamalowa m'mudzi wa anthu amawuwononga motheratu ndi kuwachita olemekezeka ammenemo kukhala wonyozeka. Mmenemo ndi momwe amachitira nthawi zonse. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. Koma ine nditumiza mitulo kwa iwo ndikuyembekezera zimene abwere nazo otumidwawo. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. Pamene adafika wamthenga wamkulu kwa Suleimani ndi kupereka mphatso zija, Suleimani adazikana nati, mukundithandiza ndi chuma, zimene Mulungu wandipatsa ndi zabwino kuposa zimene wakupatsani, koma inu mukusangalala ndi mphatso zanu.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. Bwerera nazo kwa iwo, ndithu tiwadzera ndi gulu la nkhondo lomwe iwo sangathe kulimbana nalo, mtheradi tikawatulutsa m'menemo ali wonyozeka ndi woyaluka. Qala ya ayyuha almala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Sulaimani adasonkhanitsa nduna zake nati, inu nduna, ndani abwere ndi mpando wakewo kwa ine asanandidzere ali wogonja. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Chiwanda cha utambwali chidati, ine ndikubweretsera chimenecho usadayimirire pamalo ako oweruzira, ndipo ndithu ine pa icho chimpando ndine wanyonga wokhulupirika. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyablughani aashkuru am akfur ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. Yemwe adali ndi maphunziro akuya a m'buku adati, ine ndikubweretsera chimpandocho maso ako asadaphetire usadatsinzine ndi kupenya. Pamene adachiona chitakhazikitsidwa patsogolo pake, adati, izi nchifukwa cha ufulu wa mbuye wanga kuti andiyese mayeso kodi ndithokoza kapena ndiusuliza ufulu wake. Ndipo amene akuthokoza, ndithu ubwino wakuthokozako udzakhala pa iye mwini. Ndipo amene akukana mtendere wa Mulungu posathokoza, ndithu mbuye wanga ngokhupuka waulemu sasaukira chilichonse kwa anthu. Qala nakkiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Sulaimani adati, nsinthireni maonekedwe a mpando wakewo kuti tione kodi auzindikira kapena akhala mwa omwe sazindikira chinthu. Falamma ja'at qila ahakadha arshuk qalat ka'annahu hu wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Choncho pamene mfumukazi idadza, kudanenedwa, kodi mpando wako wachifumu uli ngati uwu? Idati, uli ngati umenewu ndithu, ndipo ife tidapatsidwa kuzindikira za uneneri wanu tisadaone chozunzitsa ichi, ndipo ndithu tidadzipereka kwa Mulungu. Wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Ndipo Sulaimani adamuletsa zomwe amazipembedza kusiya Mulungu, ndithu mfumukaziyo idali mwa anthu osakhulupirira Mulungu. Qila laha dkhuli as-sarha falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqayha qala innahu sarhun mumarradun min qawarib. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. Mfumukazi ija idawuzidwa kuti lowa nkhonde la nyumba, koma pamene adaliona adaliganizira kuti ndidziwe, adakweza nsalu ku miyendo yake. Sulaimani adati, ndithu limeneli ndi khonde lomwe lazilidwa ndi magalasi. Mfumukazi idati, mbuye wanga, ndadzichitira ndekha chinyengo, choncho ndagonjera kwa Mulungu, mbuye wa zolengedwa pamodzi ndi Sulaimani. Walaqad arsalna ila thamud akhahum salihan an i'budu Allaha fa idha hum fariqan yahtasimun.
Ndipo ndithu Asamudu tidawatumizira m'bale wawo Saleh kuti awawuze, mpembedzeni Mulungu. Choncho adali magulu awiri omwe amakangana, ena adamutsata pomwe ena adamukana. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. Saleh adati, inu anthu anga, chifukwa ninji inu mukufulumizitsa choyipa kuti chidze musanachite chabwino? Bwanji simukupempha chikuluko kwa Mulungu kuti muchitiridwe chifundo? قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. Iwo adati, tapeza masoka woyipa chifukwa cha iwe ndi omwe uli nawo. Iye adati, tsoka lanu lili kwa Mulungu chifukwa cha zolakwa zanu, koma inu ndinu anthu amene mukuyesedwa ndi Mulungu kuti aone ngati mutsatire mtumiki wake kapena simutsatira. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. Ndipo m'mudzimo adalipo anthu 9 omwe amawononga pa dziko, ndipo samakonza chilichonse koma kuchiwononga. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. Iwo adati, aliyense wa ife alumbire kwa Mulungu kuti iye Saleh ndi banja lake timthira nkhondo usiku, ndipo kenako timuwuza mlowa m'malo wake kuti sitidaone kuwonongeka kwa m'bale wake, ndithu ife tikunena zoona. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. Ndipo adakonza chiwembu ndi kutchera misampha yamphamvu, nafenso tidawatchera misampha yowawononga, iwo asakudziwa. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. Tsono tayang'ana kodi malekezero a chiwembu chawo adali wotani? Tidawawononga iwo ndi anthu awo onse. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. Izo ndi nyumba zawo zomwe zasanduka mabwinja chifukwa cha chinyengo chawo, ndithu zimenezo muli phunziro kwa odziwa. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ndipo tidawapulumutsa amene adakhulupirira pakuti amamuopa Mulungu. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. Ndipo akumbutse nkhani ya Lot pamene adanena kwa anthu ake, kodi mukuchita zadama uku inu mukuziona? أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. Kodi inu mukugona ndi amuna pokwaniritsa chilakolako cha chilengedwe kusiya akazi? Koma inu ndinu mbuli. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Koma anthu ake sadayankhe yankho lina koma ili lakuti apirikitseni wotsatira Loti m'mudzi mwanumu, ndithu iwo ndi anthu odziyeretsa, asakhale pamodzi ndi ife adama. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. Choncho tidampulumutsa iye ndi wotsatira kupatula mkazi wake, tidamulingira kukhala mmodzi mwa otsalira kuti awonongedwe pamodzi ndi owonongedwa chifukwa cha ntchito zake zoyipa, ngakhale kuti adali mkazi wa mneneri. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Ndipo tidawavumbwitsira mvula ya miyala,
iyipirenji mvula ya ochenjezedwa koma osachenjezeka. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. Nena, kuyamikidwa konse kwabwino kwa Mulungu, ndipo mtendere ukhale pa akapolo ake omwe adawasankha. Kodi wabwino ndi Mulungu kapena zimene akumphatikizana nazozo? أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بل هم قوم يعدلون. Iwe mtumiki, pitiriza kuwafunsa, kodi kapena wabwino ndi amene adalenga thambo ndi nthaka ndi zammenemo ndi kukutsitsirani mvula yothandiza kuchokera kumwamba, choncho ndi madziwo timameretsa madimba okongola. Inu simungathe kumeretsa mitengo yake. Kodi pamodzi ndi Mulungu pali mulungu wina? Koma iwo akafiri ndi anthu opotoka. أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Kodi kapena wabwino ndi amene adapanga nthaka kukhala malo okhazikika ndi kuyika mitsinje pakati pake ndi kuyipangira mapiri ndi kuyika chitsekerezo pakati pa nyanja ziwiri, nyanja ya madzi amchere ndi ya madzi wozizira. Kodi pamodzi ndi Mulungu pali mulungu wina? Koma ambiri a iwo sadziwa. أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. Kapena wabwino ndi yemwe amamuyankha wozunzika kamampempha ndi kunchotsera masautso ake ndi kukuchitani inu kukhala woyendetsa dziko lapansi. Kodi pamodzi ndi Mulungu pali mulungu wina? Ndithu kulangika kwanu nkochepa. أَمَّن يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. Kapena wabwino ndi yemwe amakuongolerani mu mdima wa pamtunda ndi pa nyanja ndi kutumiza mphepo kuti ikudzetsereni nkhani yabwino patsogolo pa chifundo chake mvula isanagwe. Kodi pamodzi ndi Mulungu pali mulungu wina? Mulungu watukuka kuzimene akumphatikizana nazozo. أَمَّن يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Kapena wabwino ndi amene adayambitsa zolengedwa ndipo kenako adzazibweza. Kapenanso amene amakupatsani riziki chakudya kuchokera kumwamba ndi nthaka. Kodi pamodzi ndi Mulungu pali mulungu winanso? Nena, bweretsani umboni wanu ngati mukunena zoona wotsimikizira kuti Mulungu ali ndi nzake. قُل لَّا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ. Nena, palibe amene alipo kumwamba ndi pansi akudziwa za nseri zomwe zisanadze kupatula Mulungu basi. Ndipo amene akuwapembedza sadziwa kuti liti adzaukitsidwa kuimfa. بَلِ ادَّارَكَ عِلْمُهُمْ فِي الْآخِرَةِ بل هم في شك منها بل هم منها عمون. Kwakhwima liti kudziwa kwawo zakudza kwa tsiku la chimaliziro? Koma iwo ali mchikayiko ndi za tsikulo, koma iwo ngakhungu pa za tsikulo. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون.
Ndipo adanena omwe adatsutsa za Mulungu, kodi tikadzakhala doti ife ndi makolo athu nzoona tidzatulutsidwanso m'manda tili amoyo? لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. Ndithu tidalonjezedwa izi ife ndi makolo athu kale, izi sichina koma ndi nthano zabodza za anthu akale. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. Nena, yendani pa dziko ndi kuona momwe adalili mapeto a oyipa. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. Ndipo usawadandaulire ndiponso usakhale wobanika chifukwa cha ziwembu zomwe akuchita. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Ndipo iwo akuti, kodi lonjezoli lidzachitika liti ngati mukunena zoona? قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. Nena, kapena zina mwa zomwe mukuzifulumizitsa zili pafupi kukupezani. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Ndipo ndithu mbuye wako ndi mwini kupereka ufulu waukulu kwa anthu, koma ambiri a iwo sathokoza. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. Ndipo ndithu mbuye wako akudziwa zomwe zikubisa zifuwa zawo ndi zomwe akuonetsera poyera. وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. Ndiponso palibe chobisika kumwamba ndi mthaka koma chili m'buku lofotokoza chilichonse. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون. Ndithu Qur'ani iyi ikufotokoza kwambiri za ana a Israeli pa zambiri zomwe iwo akutsutsana. وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. Ndipo ndithu iyi Qur'ani ndi chiwongoko ndi chifundo kwa okhulupirira. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم. Ndithu mbuye wako adzalamula pakati pawo ndi chiweruzo chake choona, ndipo iye ngwamphamvu zoposa ngodziwa chilichonse. فتوكل على الله إنك على الحق المبين. Choncho tsamira kwa Mulungu, ndithu iwe uli pa njira ya choonadi yoonekera. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. Ndithu iwe sungathe kuwachititsa kuti amve kuyitana kwako akufa, ndiponso sungathe kuwachititsa kuti agonthi amve kuyitanako pamene akuchewuka kutembenuzira misana osafuna kumva ulaliki wako. وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Ndiponso suli wowaongola akhungu nkusochera kwawo, ndipo sungachititse kuti amve uthenga wako kupatula yemwe akukhulupirira aya ndime zathu, iwowo ndiwo wogonjera malamulo athu. وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Ndipo mawu onena kudza kwa kiyama akadzatsimikizika pa iwo, tidzawatulutsira nyama nthaka imene idzawayankhula kuti ndithu anthu adalibe chitsimikizo pa aya ndime zathu. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. Ndipo akumbutse za tsiku lomwe tidzasonkhanitsa magulumagulu mu m'bado uliwonse omwe amatsutsa aya ndime zathu.
ndipo iwo adzakhala magulu. Hatta idha ja'u qala akadhabtum biayati ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. Kufikira pomwe adzadza Mulungu adzati, kodi inu mudazitsutsa aya ndi mezanga popanda kuzidziwa bwinobwino nanga mumachita chiyani? وَوَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ بِمَا ظَلَمُوا فَهُمْ لَا يَنطِقُونَ. Ndipo mawu onena za kuwonongeka adzatsimikizika pa iwo chifukwa cha chinyengo chawo chodzichitira okha, ndipo iwo sadzawiringula. أَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا اللَّيْلَ لِيَسْكُنُوا فِيهِ وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Kodi saona kuti ife tapanga usiku ndi cholinga choti apumule mmenemo, ndinso usana woyera kuti aone? Ndithu muzimenezo muli zizindikiro kwa anthu okhulupirira. وَيَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ وَكُلٌّ أَتَوْهُ دَاخِرِينَ. Ndipo akumbutse za tsiku limene lipenga la chiweruzo lidzayimbidwa. Adzadzidzimuka amene ali kumwamba ndi amene ali pansi kupatula imwe Mulungu wamfuna kuti asayumbeyumbe. Ndipo onse adzamdzera Mulungu ali wodzichepetsa ofowoka. وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ صُنْعَ اللَّهِ الَّذِي أَتْقَنَ كُلَّ شَيْءٍ إِنَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَفْعَلُونَ. Ndipo kuona mapiri ndi kuwaganizira kuti akhazikika pomwe akuyenda kwa mitambo. Chimenecho ndi chikonzero cha Mulungu chimene adakonzera chinthu chilichonse. Ndithu Mulungu akudziwa zonse zimene muchita. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. Amene adzaza ndi chabwino adzalandira mphoto yoposa chabwinocho, ndi kuopsa kwa tsiku limenelo iwo adzakhala nako mwamtendere. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Koma amene adzaza ndi choyipa adzaponyedwa ku moto champhumi. Kodi mulipidwa china osati zomwe mumachita? إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. Ndithu ndalamulidwa kumpembedza mbuye wa mzinda uwu yemwe adawukhazika wopatulika, ndipo zinthu zonse nza iye Mulungu, ndipo ndalamulidwa kukhala mmodzi wa ogonjera Mulungu. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. Ndiponso ndalamulidwa kuti ndiwerenge Qur'an, ndipo amene wawongoka ubwino wakongokako uli pa iye, ndipo amene wasochera wadzisocheretsa yekha. Nena, ndithu ine si kanthu koma ndine mmodzi wa achenjezi, ndilibe udindo wina woposa uwu. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. Ndipo nena, kuyamikidwa konse kwabwino kwa Mulungu, posachedwapa akusonyezani zizindikiro zake ndipo muzizindikira, ndipo mbuye wako sali wamphwayi ndi zimene mukuchita.